Dir hutt ganz Recht, Här President, dass e ganz wichtegen Débat, dass e ganz wichtege Punkt, deen haut hei am Ordre du jour steet, well et dach awer grouss, krass, elementar Aschnëtter bedeit an esou wéi mir eis Schoul kennen, an de System an awer och an eis, op eis Gesellschaft, souguer op eis Identitéit, op d'soziaalt Zesummeliewen. An dat hei ass jo wahrscheinlech och just den éischte Schrëtt. A wou d'Rees eis hiféiert, dat ass am Fong déi Fro, déi ech am Fong am meeschten eis misst stellen, sécherlech. ëmmer méi an déi falsch Richtung. Et hätt een sech och erwaart, datt bei esou engem wichtege Projet och de Premierminister vläicht e Wuert derzou gesot hätt. Hie war dee groussen Absent hei bei dëser Saach an dat fannen ech immens schued, wa bei engem Punkt, bei engem Punkt, jo. Sou, wann ech gleeft, den Här Keup huet d'Wuert. Et si puer Kollege grondsätzlech där Meenung, mengen ech, datt dat esou ass. Mee ech fannen, datt et hei grad op dësem Punkt der Wichtegkeet entspriechend gutt gewiescht wier. Déi Debatt hei, déi suivéiere mir scho ganz laang. Ech hu selwer ganz laang Schoul gehalen a war ëmmer schoulpolitesch scho vu Klengem u ganz mat dran. Ech hu ganz fréi schonn dorop opmierksam gemaach, op Problemer, Déi kéinten entstoe mat esou enger franséischer Alphabetiséierung. Mir hunn als adr Artikele gemaach, Pressekonferenzen, Videoen, alleguerten déi lescht Joren et ëmmer erëm widderholl. Leider ass et awer soss net zu enger grousser Debatt dobausse komm, bis elo op vläicht déi leschten 3, 4 Wochen. Dat ass schued, well grad esou e Punkt hätt eng wichteg, eng grouss Debatt vu jiddwerengem gefuerdert. An duerfir mengen ech, wier dat hei och zum Beispill ee vun de Punkten, wou een onbedéngt hätt missen e Referendum organiséieren, wou d'Vollek demokratesch decidéiert hätt, ob dat heite soll agefouert ginn oder net. D'Vollek froen, dat ass natierlech net dem Gusto no vu ganz ville Leit heibannen. Mir sinn op jidde Fall der Meenung, dass et ëmmer gutt ass, d'Vollek ze froen. Ech soen Iech elo véier, véier Punkte wäert ech Iech elo erklären, firwat dass mir géint dëse Projet sinn. Dat éischte Fro, déi een stelle muss, ass, Bréngt et hei wierklech eppes? Mir hunn déi lescht Joren en immense Bashing erlieft op eisen traditionelle Schoulsystem, deen ëmmer nëmmen schlecht geriet ginn ass, deen awer am Fong immens gutt war a sengen Originnen an och haut nach gutt fonctionnéiert. Mir hunn och, wat zum Beispill déi Kanner ugeet, déi aus der Migratioun stamen, där et jo ëmmer méi gi sinn, hu mer immens vill Beispiller an och quantitativ immens vill Leit, déi hir Schoul hei gepackt hunn, vun der portugisescher Immigratioun, italienescher, jugoslawescher, vu wou och ëmmer, déi am Lëtzebuerger Schoulsystem exzellent Resultater gewisen hunn. An haut hutt Der hei am Land portugisesch Dokteren, Affekoten, vun allem, Leit, déi hir Schoul gutt gepackt hunn. Ech och a mengem noe Familljefeld, dat wësst Der vläicht, an Dir bestëmmt och. Et ass also net esou, wéi wann dat heiten déi grouss Hürd wier. Jo, mir hunn héich schoulesch Ufuerderungen ëmmer a mir waren ëmmer houfreg op eis Sproochekompetenzen. An haut gëtt säit Jore ginn déi sougenannte Sproochekompetenzen, gëtt dat net méi als Chance ergraff, mee als Barrière. D'Sprooche ginn als Barrière am Schoulsystem bezeechent. An a mengen Aen ass, wann eppes populistesch ass, ass et grad dat, fir elo d'Sproochen als eng Barrière ze bezeechnen, wou se dach awer eng Chance sinn. D'Schoul ass also da Schold. Mir hunn am Däitschen ee grousse Virdeel bei der Alphabetiséierung, an dat ass, datt am Däitsche gëtt et genee oder bal genee esou geschriwwen, wéi och geschwat. Dat ass eppes, wat am Franséischen net de Fall ass. An duerfir sinn d'Resultater am Allgemengen, an dat soen international Etüden, bei enger franséischer Alphabetiséierung méi schlecht. Mee et ass emol net den Punkt, a wéi enger Sprooch alphabetiséiert gëtt, dee wichteg ass. An dat ass och hei schonn e bëssen ugeklongen. Mir änneren, et wäert hei net vill änneren, well de grousse Punkt, firwat dass Schüler an der Schoul et net packen, dat ass de Critère vum sozioekonomeschen Hannergrond a wéi bildungsno d'Eltere sinn oder net. An 't ass net d'Sprooch, déi een doheem schwätzt. Dat weisen nämlech och ganz vill Etüden an dat ass och eng Realitéit. An 't ass hei, 't soll een ophale mat där Sozialromantik, fir elo ze soen, mir géife elo hei eppes maachen an da géif bemol jiddwerengem géif et da besser goen. Fir déi aarm Auslännerkanner, déi awer an eisem traditionelle System et net packe kënnen, well déi et net kënnen, wat si awer beweisen, dass se et kënnen, ne, an elo solle mer dat da méi einfach maachen a mir maachen hinnen domadder kee Gefalen. Dat ass, dat ass net gutt. An iwwregens, a Frankräich gëtt op Franséisch alphabetiséiert an et sinn trotzdem ganz vill Schüler, déi et net packen an déi a Frankräich an der Schoul échouéieren, Fransousen. Zweete Punkt, Mir erliewen hei eng Trennung. Do wou d'Schüler elo ëmmer zesumme waren, gi se elo an 4 Cyclen gi se getrennt, wou se dann. Vum traditionellen éischte Schouljoer bis d'véiert Schouljoer wäerten se iwwert d'Hallschent vun de Stonnen net méi zesumme sinn. Si wäerte getrennt sinn an dat fanne mir fundamental net gutt, well mer der Meenung sinn, dass grad an engem Land mat esou villen Auslännerkanner muss et sinn, fir d'Integratioun ze garantéieren, dass d'Kanner zesummen an enger Schoulbänk sëtzen an ee vun deem anere gemeinsam alles duerchléiert an zesummeschafft. An domadder kréie mer och eng staark Gesellschaft, eng staark Cohésion sociale. An dat ass fir mech dat Allerwichtegst hei bei dësem Projet. An ech wiere mech wierklech dergéint, dass mer ufänken, d'Kanner ze trennen, well dat hei wäert jo net domadder ophalen. Dir wäert gesinn, ech soen Iech dat elo, et dierf een net naiv sinn, dee Projet hei, deen huet, do ass eppes drun, dass dat ëmmer weidergefouert gëtt an dass déi Trennung ëmmer méi staark gëtt. A mir maachen hei d'Béchs vun der Pandora op an dat ass net gutt. Et féiert zu Segregatioun, et féiert zu Parallelgesellschaften an dann nennt een de Pilotprojet och nach Zesummewuessen, wou een da, wou d'Schüler deemools ëmmer zesumme waren, se elo trennt. Dat ass sécherlech net gutt, grad fir e Land wéi Lëtzebuerg, wou jo awer d'Integratioun déi lescht Joerzéngten am Fong exzellent fonctionnéiert huet, grad iwwert d'Schoul an iwwert d'Kanner. An dat ass de grousse Mérite vun der Lëtzebuerger Schoul mat der Dräisproochegkeet, déi se garantéiert huet. An dann drëtte Punkt, dat do geet et ëm d'Sproochen. An et soll een net einfach kuerzfristeg denken, mee och laangfristeg. Frankophoniséierung, dat ass dat, wat nämlech stattfënnt. Mir hunn hei am Endeffekt eng, wat een op Franséisch nennen, eng Intégration à l'envers. Mir hunn also, de Punkt ass elo, mir kommen elo an eng Situatioun, wou een also seet, d'Lëtzebuerger mussen sech upassen an net méi déi Leit, déi heihinner kommen. An dat ass d'Intégration à l'envers. An ech kommen nach kuerz drop zréck. Et ass eng Benodeelegung, déi dat mat sech zitt. Mir hunn dat iwwert déi lescht Joren ëmmer erëm gesinn, eng Frankophoniséierung, déi mer kruten. Zudéischt Franséisch an de Crèchen. An de Crèchen ass am Ufank gesot ginn, déi solle méisproocheg sinn, dat ass fir méi Lëtzebuergesch. Haut wësse mer, dass an deenen allermeeschte Crèchen hei am Land ganz bësse, wann iwwerhaapt, Lëtzebuergesch geschwat gëtt. An dee System, deen agefouert ginn ass hei an der Chamber, och vum Här Meisch, huet ni fonctionnéiert. Am Endeffekt, ënnert dem Stréch, ass et Franséisch an de Crèchen. Du krute mer nach Franséisch an der Spillschoul, Franséisch an der Beruffsausbildung, Franséisch an der Educateursausbildung. Ne? Wann Der just Däitsch kënnt, da kënnt Der keng Educateursausbildung maachen. Mee wann Der just Franséisch kënnt, da kënnt Der awer. An dann de Sproocheniveau fir Lëtzebuerger ze ginn ass erofgesat ginn, just nach international Schoule ginn opgemaach an et gëtt och ëmmer méi beim Staat gi Leit agestallt, an dat ass e ganz wichtege Punkt, déi kee Lëtzebuergesch oder Däitsch méi kënnen. wou also just nach eng Sprooch zielt an net méi déi 3, wéi gesot ginn ass virdrun, mee just eng Sprooch, an dat ass d'Franséischt. An dat geet iwwerall am Staat ëmmer méi ronderëm sech, an all déi Secteuren, déi affiliéiert sinn, CFL, Spuerkeess, Luxair an esou weider an esou fort, d'Post, wou fréier ëmmer ee muss Lëtzebuergesch huet misse schwätzen an Däitsch, do ass elo just nach Franséisch. An dat ass de grouse Problem. Do ass do, wou d'Chancëgerechtegkeet an d'Chancëgläichheet verluer geet, well de Lëtzebuerger, deen net méi gutt am Franséischen ass, Wou geet deen dann nach hin, wann den eenzege Krittär nach déi franséisch Sprooch ass a wann d'Lëtzebuergescht an d'Däitscht net méi gefrot gëtt? Dann ass et ganz kloer de Lëtzebuerger, deen a sou enger Gesellschaft, an zumools deen, deen net gutt am Franséischen ass, an där ginn et der vill, dee verléiert. An dat ass d'Benodeelegung, déi hei mat dësem System nach méi zementéiert gëtt a weidergefouert gëtt. An duerfir si mer do absolut dergéint. Mir sinn der Meenung och, dass laangfristeg dat hei wäert derzou féieren, dass d'Däitscht ëmmer méi wäert verschwannen. D'Däitsch ass elo schonn an enger schwaacher Positioun. A wann d'Däitscht verschwënnt, da wäert och d'Lëtzebuergescht verschwannen. D'Lëtzebuergescht konnt ëmmer nëmmen hei am Land existéieren an enger Balance zwëschen dem Franséischen an dem Däitschen. Well mer déi zwou staark Sprooch haten, konnt d'Lëtzebuergescht do an där Nisch, an där Nisch evoluéieren. Hätte mer just eng vun deenen zwou gehat, wier d'Lëtzebuergescht wahrscheinlech vill éischter schonn esou wechgedrängt ginn. Et ass also wichteg, e Gläichgewiicht ze halen, net nëmmen an der Schoul, mee och, och am gesellschaftleche Liewen, och beim Staat, iwwerall zwëschen Däitschen a Franséischen, well mir riskéieren hei Däitsch ze verléieren. An et kann ee jo och denken, dass dat gewollt ass, well den Här Meisch hat eng Kéier gesot, et misst een awer préiwen, wéi eng Sproochen een iwwerhaapt nach wéilt hei bäibehalen. D'Fundament, wat elo mat de Lycéeë geschitt, dat ass och eng gutt Fro. Wahrscheinlech sollen déi an hirer hietzeger Form och verschwannen. Dann nach ganz kuerz op de Projet. Ech hunn och nach zwou Motiounen, Här President. Den D'Kritiken um Projet, ganz einfach, de Pilotprojet ass net ofgeschloss. D'Erkenntnisser sinn net do, si kënnen net do sinn. Si kéinte réischt do sinn, wann déi éischt Kanner schonn am Lycée sinn. Si se net. De Projet ass just a 4 Schoule gemaach ginn. Dat si 4 Schoulen, déi absolut net representativ sinn. Dat si 4 Schoulen, déi sech ganz staark änelen an déi éischter am méi schwaache Beräich unzesidele sinn. Firwat huet een net de Projet op aner Schoulen ausgebaut? Dann hätt ee kënne besser Erkenntnisser hunn. Pedagogesch ass doduerch d'wëssenschaftlech Grondlag och immens dënn an déi Entscheedungen, déi hei getraff sinn, kann een am Fong net wierklech novollzéien. Da soll am véierten, am Zyklus 4 erëm zesummegefouert ginn. Och dat ass nach net geschitt. Mir wësse guer net, wéi dat dono wäert geschéien. Och do ass de Projet nach net wierklech ukomm. Wann nämlech dann déi Kanner zesummekommen an dann den de Schoulmeeschter oder d'Léierin an enger Klass, an enger Klass mat deene selwechte Kanner muss op Franséisch, op Däitsch an op Lëtzebuergesch dann erklären, wéi soll dat funktionéieren an der Praxis. Och dat ass nach net gemaach ginn. Dann, fënneftens, da gesäit een, dass dass gesot ginn ass, d'Kanner wieren dann op engem gleichen Niveau, ass gesot ginn, no der Primärschoul. Och dat ass wahrscheinlech net de Fall an ass scho gesot ginn. A wann een d'Ëmsetzung elo vum Projet kuckt, déi komplett iwwerstierzt ass, da kann ee just der Staatsbeamtekummer Merci soen, dass déi soen, et soll een de Projet net matstëmmen. An dat sinn nämlech déi Leit, d'Staatsbeamtekummer, dat sinn déi Leit, déi um Terrain dat hei sollen ëmsetzen. Mä jo, gesitt Der, déi, déi sinn dergéint. An dat ass, mengen ech, e ganz wichtege Punkt, deen een net dierf hei vergiesse bei där ganzer Saach. Grosso modo gëtt hei eppes komplett iwwerstierzt, wat eisem Land wäert schueden, eisem Zesummenhalt, och eiser Kultur, wéi mer hunn, eiser Dräisproochegkeet, dem Gläichgewiicht zwëschen dem Däitschen an dem Franséischen, an et sinn immens Geforen. An ech sinn einfach wierklech verwonnert an och rosen e bësse mat där Naivitéit, wéi verschiddener hei drun eruginn, wéi wann elo bemol alles dat dote géif verbesseren. Dat wäert net de Fall sinn. An ech hoffen, dass mer eng Kéier heirobber zréck, drop zréckkommen an dass mer dat hei erëm eng Kéier vläicht kënnen, kënnen an eng besser, an eng besser Méiglechkeet erëm änneren. An ech wëll nach e Wuert soe ganz kuerz, Eise Schoulsystem, wéi mer en hunn a wéi mer en haten, deen ass absolut net esou schlecht, wéi en ëmmer hei gemaach gëtt. Deen huet seng Mérite bewisen. An deen heiten, deen heiten, deen heiten, deen neien, deen huet, deen huet seng Mériten nach net bewisen. Deen huet seng Mériten nach net bewisen an duerfir hätt een dat ni dierfe elo esou aféieren. Ech hunn nach zwou, zwou Motiounen matbruecht. Ech soe ganz kuerz, ëm wat et geet. Bei där enger geet et drëms, dass mer och an Zukunft drop festhalen, dass d'Léierpersonal an der Primärschoul ganz gutt, exzellent Lëtzebuergeschkenntnisser muss virweisen, fir dass mer net an d'Gefor kommen, dass op eemol gesot gëtt, Ah, mee wa mer op Franséisch frankophoniséieren, kënne mer jo direkt och franséischt Schoulpersonal astellen. Dat wier jo dann eng logesch Suite dovunner, wat awer net gutt wier. An déi zweet Saach ass déi, dass dee Projet hei evaluéiert gëtt an dass mer eis virhuelen, dass mer dee Projet, och wann et muss sinn, ëmänneren oder esouguer erëm duerch deen, dee mer elo hunn, ersetzen. Ech soen lech Merci. Ganz gutt, ganz gutt.